Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъды абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ министрӕм азы цаутӕ объективонӕй ӕвдисын. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта уӕрӕсейаг журналистты. Паддзахадон драмон театры байгом уыдзӕн театралон сезон. Цыппӕрдӕсӕм ӕмӕ фынддӕсӕм февралы уагъд ӕрцӕудзӕн спектакль «Фатимӕ-йы премьерӕ». Ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Нӕ республикӕйы боксертӕн стыр ӕнтыст уыд Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг чемпионаты. Президент Бибылты Анатолий Хуссар Ирыстоны паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта къорд уӕрӕсейаг журналисты, кӕцытӕ объективонӕй ӕвдыстой дыууӕ миныстӕм азы ӕрцӕугӕ цаутӕ. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы репортаж. 9 августа съемочная группа Евгения Поддубного оказалась от эвакуации из зоны боевых действий, уступив свои места в автомобиле мирным жителям. Совместно с группами Первого канала, телеканала НТВ и телекомпании «Интер» журналисты продолжили освещение хода боевых действий с места событий. Дыууӕ миныстӕм азы августы мӕйы Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы цӕуӕг цаутӕ растӕй равдисыны тыххӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл дӕс азы сыххӕсты цытӕн президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл дӕс азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕрӕсейы сгуыхт журналист, Уӕрӕсейы паддзахадон телерадиокомпанийы сӕрмагонд уацхӕссӕг Евгений Поддубный, Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, ӕхсӕнадӕмон информацион центр «Известия»-йы продюсер Ольга Кирий, Russia Today телеоператор Асхат Кокаев, телеканал «Звезда»-йы продюсер Николай Баранов, Russia Today-ы уацхӕссӕг Ашраф Эль-Саббах, телеканал ТВ-центры телеоператор Алексей Комаров ӕмӕ телеканал ТВ-центры мырон оператор Алексей Степанов. Бибылты Анатолий арфӕ ракодта дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕн ахӕм бӕрзонд хорзӕхты тыххӕй ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндӕгтӕ. Афтӕ ма сӕ фӕхуыдта Цхинвалмӕ дӕр. Я вам очень благодарен и выражаю благодарность от народа Республики Южная Осетия, от себя лично, за ту правдивую информацию, которую вы подавали. И от имени народа я вам хочу выразить огромное спасибо за ваш труд. И за ваш труд, который вы сегодня проводите, и за труд, и за работу, которую вы провели в 2008 году. Дай Бог, чтобы никогда больше вам не приходилось освещать такие события, но жизнь она такая, что и сегодня вам приходится работать на передовых в тех локальных войнах, конфликтах, которые проходят по всему миру. Тому пример мой друг Евгений Поддубный, который не вылазит из бронежилета, не снимает каску и освещает ту ситуацию, которую мы все видим по отношению к Сирийской Арабской Республике. И, конечно же, я хочу сказать, что вы всегда дорогие гости земли Южной Осетии. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы хайад райста Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр дӕр. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Дыууӕ миныстӕм азы хӕстӕй кӕд дӕс азӕй фылдӕр рацыд, уӕддӕр йӕ фӕстиуджытӕ кӕронмӕ иуварсгонд не рцыдысты. Мах арӕх фехъусӕм, республикӕйы территорийыл иу кӕнӕ иннӕ бынаты рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ кӕй ссардӕуы, уый фӕдыл. Ныр та грады нӕмгуытӕ ссардӕуыд паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс бынаты. Тракторскъӕрӕг быдыры ссардта реактивон ӕмхстгӕнӕн ӕхсӕнгарз Грады ӕмӕ артиллерион ӕхсӕнгарз МСТА-С-ы нӕмгуытӕ. Иры раздӕры Ереды хъӕумӕ ӕввахс донхӕры доны къанауы уыд нӕмгуытӕ ӕдӕппӕтӕй ӕртыны бӕрц. Хуым кӕныны рӕстӕджы тракторскъӕрӕг йӕ хъус аздӕхта донхӕры къанауы цы предметтӕ уыд, уыдонмӕ. Ӕввахс сӕм ӕркӕсгӕ куы бамбӕрста нӕмгуытӕ сты, уӕд тӕссаг ӕрмӕджыты фӕдыл фехъусын кодта ӕмбӕлон службӕтӕм. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ӕмӕ Мидхъуыддӕгты министрады сапертӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕмгуытӕ ам баззадысты дыууӕ мины стӕм азӕй. Это скорее остатки вот той войны 8-го года, когда, по всей информации, здесь стояла грузинская артиллерия, и отсюда производились выстрелы в сторону юго-осетинских сел Дмениса, а также города Цхинвал. Здесь по факту не могли стоять ни осетинские воинские формирования и ни российская армия. Сапертӕ басгӕрстой тӕссаг ӕрмӕджытӕ, афтӕ ма кинологтӕ сӕрмагонд ахуыр куыдзы фӕрцы басгӕрстой, нӕмгуытӕ кӕм ссардтой, уыцы бынӕтты алыварс территори дӕр. Уавӕрӕн саргъгӕнгӕйӕ специалисттӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, цӕмӕй нӕмгуытӕ спырх кӕной бынаты. Так как вероятность самопроизвольных подрывов вот данных снарядов она существует, и чтобы не рисковать жизнями людей, было принято решение подорвать это все на месте. Значит, заранее мы через европейские структуры оповестим сопредельную сторону, конечно же, и с помощью инженерной техники сделаем бруствер вокруг этого схрона. Все меры предосторожности и безопасности будут соблюдены и будем подрывать вот данный схрон на месте. Нӕмгуытӕ спырх кӕныны тыххӕй абон инженерон службӕтӕ бакӕндзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг развӕлгъау куыст. Скорее всего, завтра будет подрыв этих боеприпасов. На время подрыва, наверное, в течение часа будет перекрыта автодорога Цхинвал-Дменис. Это будет дополнительно сообщено населению тоже через средства массовой информации. Мы должны обезопасить максимально население. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ специалисттӕ куыд рабӕрӕг кодтой, уымӕ гӕсгӕ нӕмгуытӕ кӕй сты фӕсарӕнты рауагъд. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд, кӕцыйы рӕстӕджы дзырд цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад хыгъд бацӕттӕ кодта 2017 азы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Хыгъд бавдыст ӕрцыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрикмӕ. Ӕмбырды хайад райстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры хӕдивджытӕ, министрады сӕйраг ӕнӕштатон специалисттӕ, афтӕ ма республикон бирӕпрофилон медицинон центрмӕ ӕрхонгӕ специалисттӕ, рынчындоны хайӕдты сӕргълӕуджытӕ, районон амбулаториты сӕйраг дохтыртӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕрхонгӕ специалисттӕ. Ӕмбырды райдианы хицауады сӕрдар бацымыдис кодта районты амбулаториты сӕргълӕуджытӕм, скъолаты эпидемиологон уавӕр куыд у, уымӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Тотчиты Георги йӕ хыгъд банысан кодта министрады архайды приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕ. Уыдонӕй сӕ иу рынчынтӕн фадат кӕй уыдзӕн афоныл гъӕдджын медицинон ӕххуыс райсын. Кадрты фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, ацы фарст министрадӕн кӕй у проблемон, фӕлӕ министры ныхӕстӕм гӕсгӕ фарстӕн аскъуыддзаггӕнӕн ис. Ацӕугӕ азы хицӕн фӕдыздӕхӕнты куыстӕй ифтонг ӕрцыдысты 6 дохтыры. 2021 фыццӕгӕм азты республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы кадртӕй сифтонг кӕныны стратегийы фӕдыл цы нывӕзт арӕзт ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ист ӕрцыдысты мадзӕлттӕ, кӕцытӕ этаптӕм гӕсгӕ иуварс кӕндзысты кадрты цухдзинад. Министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацӕугӕ азы сӕйраг хъусдард здӕхт цыд низты профилактикӕмӕ. Уӕрӕсейы Федералон медицинон-биологон агентствойы тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕй республикӕйы уагъд ӕрцыд диспансеризаци. Басгӕрст ӕрцыдысты 11 000 адӕймаджы, уыдонӕй 3 минӕй фылдӕр уыдысты сывӕллӕттӕ. Диспансеризацийы фӕстиуӕгӕн бӕрзонд технологон медицинон ӕххуыс райсынмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты 113 адӕймаджы. В соответствии с приказом министерства начата диспансеризация определенных групп взрослого населения с уточнением перечня обследований, в том числе на раннее выявление онкологических заболеваний. Проведена определенная работа по совершенствованию специализированной скорой медицинской помощи. Продолжено обновление санитарного автотранспорта, в связи с чем было закуплено по инвестпрограмме два реанимобиля класса С на оказание помощи и транспортировки тяжелобольных детей и взрослых. Весь санитарный транспорт города Цхинвала объединен в единую санитарно-транспортную службу. Продолжается работа по дооснащению Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр ӕрдзырдта хайӕдты куысты фӕдыл дӕр. Бабӕлвырд ӕрцыд, фыццаг планмӕ рахӕссын кӕй хъӕуы, уыцы низтӕ. В структуре общей заболеваемости на первом месте стоят заболевания органов дыхания, далее органов кровообращения и на третьем месте болезни органов пищеварения. Онкологические заболевания занимают в этом перечне, делят четвертую и пятую позиции. В связи с проведением всеобщей диспансеризации силами сводного отряда Федерального медико-биологического агентства и с повышением активности врачей-специалистов Республиканского многопрофильного медицинского центра значительно увеличилось количество больных, направленных в клиники Российской Федерации по линии обязательного медицинского страхования на оказание специализированной, в том числе высокотехнологичной медицинской помощи. Направлено всего 440 человек. В 2017 году их количество было 258. Это по линии обязательного медицинского страхования. Ӕмбырды фӕуды министр ӕрдзырдта медицинон организациты куыст фӕхуыздӕр кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы у, уыдӕтты фӕдыл. Йӕ доклады фӕстӕ Тотчиты Георгимӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ фарстатӕ лӕвӕрдтой ацӕугӕ азы куысты фӕдыл. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Адӕм арӕх фӕхъаст кӕнынц телеуынынады ӕмӕ радиойы алӕвӕрдтӕ эфиры къуыхцынтимӕ кӕй цӕуынц, уый фӕдыл. Ныр дӕр та проблемӕтӕ ис радиойы эфиры сигналимӕ. Ацы фарст скъуыддзаг кӕд ӕмӕ куыд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы ӕрмӕг. Паука бӕрзондӕй лӕвӕрд цӕуӕг радио Иры сигнал ныры рӕстӕджы лӕвӕрд цӕуы монорежимы, кӕд цалдӕр мӕйы размӕ уыд ӕмбӕлон стереосигнал уӕддӕр. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты техникон кусджытӕ басгӕрстой радио Иры ифтонгад, фӕлӕ бынаты ницы проблемӕтӕ рабӕрӕг. Радиолӕвӕрдты фӕдыл паддзахадон телерадиокомпани Иры директоры хӕдивӕг Цыхуырбаты Алан комитеты техниктимӕ иумӕ абон ацыдысты Паука бӕрзондмӕ. Ам федтой стереокодер цы уавӕр ис, уый. И сегодня мы приехали на высоту, откуда идет вещание, передатчик антенна, и посмотрели с техниками комитета связи. И по предварительным данным вышел из строя передатчик, не идет стереосигнал, и передатчик нужно или ремонтировать, или менять. Вот пока у нас вот такие данные. Эта проблема существует давно, и как только становится теплее, передатчик начинает барахлить и плохо передает сигнал. Мы прошли всю цепочку от радиостудии, как идет сигнал, прошли по всем точкам, по всем параметрам. До сюда все идет нормально, идет ровный хороший сигнал, но здесь, там где передатчик, сигнал портится. И поэтому наши слушатели получают некачественный сигнал с хрипами, с перебоями. Радиосигналы гъӕд арӕх фӕмӕгуыраудӕр вӕййы, алӕвӕрдтӕ уагъд фӕцӕуынц къуыхцытимӕ. Ацы фарсты фӕдыл дӕр Цхуырбаты Алан цалдӕр хатт бахатыд бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитетмӕ, фӕлӕ ӕгастӕ ницы дзуапп уыд. Бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты комитеты нӕ исӕн къордӕн камерӕмӕ ацы фарсты фӕдыл комментаритӕ ничи радта. Загътой, зӕгъгӕ, бакусы цы стереосигнал цӕмӕннӕ цӕуы аххосӕгтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Вокзалгӕрон фӕзуаты цы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны ис, уый ныппырх 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ цӕрджытӕ хъуыд сӕ сабиты горӕты ӕндӕр районтӕм кӕнын. Ныр пырх бӕстыхайы бынаты арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадон. Ӕфтӕхсӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадоны ног бӕстыхайы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Ӕппӕт куыст дӕр бакодта бынӕттон арӕзтадон организаци «Баду». Дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы иумиаг фӕзуат у 2300 квадратон метры. Ныры рӕстӕджы объект ӕнӕхъӕнӕй цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ, фӕлӕ нырмӕ горӕты администрацийы балансыл нӕй. Ждем в ближайшее время, что это состоится. Что касается комплектации садика. Во-первых, в отношении детей, которые будут приниматься в этот садик. Первым долгом будут приниматься те, которые по месту жительства относятся конкретно к этому садику. Если потом еще будет возможность доукомплектовать этот садик, то, конечно, с других районов тоже будут приняты дети. Скъолайы агъоммӕйы ахуырады уагдон арӕзт ӕрцыд ног стандарттӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕ штатон нывӕзт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ам ма фӕзындзӕн ног штаттӕ дӕр, уыдон нымӕцы психолог-дефектолог дӕр. Конкурс расидыны фӕстиуӕгӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадоны сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Тамара Зангаладзе. Было много кандидатов, много желающих, но через конкурс это право завоевала, скажем так, Зангаладзе Тамара Николаевна. Человек с большим опытом работы в ДОУ и в школе тоже. Естественно, уже на данный момент мы укомплектовали и штат этого садика. Что является новым, кстати говоря, в плане структуры этого садика? Появляется новая профессия – психолог-дефектолог. Это будет человек, который в первое время будет пока приглашен с России. Рядом с ним будет сидеть наш человек, наш кандидат, который будет обучаться. Это очень сложная профессия. И новое еще в этом садике то, что появляется и штат психолога. Тоже единственный психолог в ДОУ по городу. Получается так. Кусджытӕ ӕвзӕрст цӕудзысты семӕ аныхас кӕныны фӕстиуӕгӕн, кӕй райсой, уыдонимӕ бафыст ӕрцӕудзӕн куысты фӕдыл бадзырд. Хочу сказать, что и воспитатели, и даже сторожа будут проходить через жесткое собеседование. Это собеседование тоже будет проходить через моих сотрудников, компетентных, каждый в своей должности. И с каждым из этих людей, вплоть до сторожа, начиная с воспитателя и до сторожа, заключается пока трудовое соглашение на 3 месяца. Это как бы испытательный срок. Люди, которые оправдают этот испытательный срок, зачисляются уже в штат, и на год с ними заключается договор. Те, которые не оправдают этого доверия, естественно, будут заменяться на других претендентов. Бӕстыхайы ма уӕвынад кӕндзысты административон кабинеттӕ ӕмӕ актон зал. Лӕвары хуызы сывӕллӕттӕн сарӕзтой компьютерон кълас дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сын самал кодтой проектор, хӕдзарон кинотеатр, телевизортӕ, аудиосистемӕ. Балхӕдтой сын мигӕнӕнтӕ хӕринаггӕнӕнмӕ, хуыссӕнгӕрзтӕ, гобантӕ, афтӕ ма хъазӕнтӕ, велотренажертӕ. Ног бӕстыхайы сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕмӕ. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны ног бӕстыхайы кӕрты арӕзт ӕрцыдысты беседкӕтӕ ӕмӕ хъазӕн зонӕтӕ. Иу ныхасӕй хынцыд ӕрцыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуа скъолайы агъоммӕйы ахуырады уагдоны хъомылгӕнинӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ ам сӕ рӕстӕг ӕрвитой хъӕлдзӕг ӕмӕ пайдаимӕ. Тыбылты Эльвира Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хетӕгкаты Къостайы номыл драмон театры ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн спектакль «Фатимӕ-йы премьерӕ». Ацы цаумӕ театруарзджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар азты. Ӕмӕ ныр сӕ бӕллиц сӕххӕст. Премьерӕйы размӕ театры цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕйы культурон царды ӕрцӕудзӕн егъау нысаниуӕгджын цау. 14 ӕмӕ 15 февралы уагъд ӕрцӕудзӕн спектакль «Фатимайы» премьерӕ. Ацы цаумӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты. Ӕмӕ ныр ӕппынфӕстаг Паддзахадон драмон театры ног бӕстыхайы театралон сезон байгом уыдзӕн спектакль «Фатимайӕ». Знон спектаклӕн уагъд ӕрцыд йӕ генералон прогон. Йӕ сӕвӕрд ӕмӕ актерты хъазт ӕрӕмбырдуӕвджытыл ныууагътой стыр тӕлмӕнтӕ. Ӕцӕгӕйдӕр, театрдзаутӕм се ппӕтмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы стыр театралон сюрприз. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты театралон сезон байгом кӕнынмӕ. Ацы хъуыддагыл дзурӕг у, билеттӕ куыд ауӕй сты, уый дӕр. Ам куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ билеттӕ уӕй кӕнын куы райдыдтой, уӕд фыццаг бон ауӕй сты дыууӕ премьерон боны ӕппӕт билеттӕ дӕр. Ахӕм хъуыддаг театры рагӕй нӕ уыд. Премьерон спектаклтӕм билеттӕ кӕй нӕ фӕцис, уыдон тыхсын нӕ хъӕуы. Ног къуырийы кӕрон дыууӕ боны фӕд-фӕдыл ногӕй ӕвдыст цӕудзӕн спектакль Фатимӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр уыдзӕн театры репертуары. Премьерӕмӕ цы ӕргътӕ уыдис 150 сомӕй 300 сомы онг, уыдон уыдысты премьерӕйы ӕргътӕ, уым бӕрзонд ӕргътӕ. Иннӕ спектакльтӕм уыдзӕнис зӕронд ӕргътӕм гӕсгӕ билеттӕ, ома 100 сомӕй 200 сомы онг. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хабар у, мӕ табуафси кӕй фӕнды премьерӕмӕ чи нӕ бахаудта, уыдонӕн уыдзӕн фадат ныллӕгдӕр аргъмӕ балхӕнын билеттӕ. Афтӕ ма театры ног бӕстыхайы архайдзысты, цӕрджытӕ сӕйттӕг уӕлӕдарӕс кӕдӕм дӕттой, ахӕм бынӕттӕ дӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры нывӕстмӕ гӕсгӕ ӕрвылкъуыри дӕр ӕвдыст цӕудзысты цыппар спектаклы. Уыдонӕй сӕ иу уыдзӕн сывӕллӕттӕн, кӕцыйы ӕвдисдзысты алы хуыцаубоны дӕр. Театры къухдариуӕгад сиды республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕм, цӕмӕй театрмӕ ӕрбацӕугӕ ӕххӕст кӕной дресс-код. Театрмӕ ӕрбацӕуӕн нӕй спортивон уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕфсӕддон формӕйы. Нӕ театруарзджытӕй, сценӕмӕкӕсджытӕй билеттӕ кӕй фӕци ӕмӕ ма ноджы чи балхӕндзӕн билеттӕ ӕмӕ чи ӕрбацӕудзӕн нӕ театрмӕ, уыдон ссарой фадат ӕмӕ сӕ дарӕс куыд ӕмбӕлы, ахӕм уа. Сӕ абонӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ нӕ хъус дарӕм, цӕмӕй культурон мадзӕлтты хайад исгӕйӕ, нӕ уӕлӕдарӕс дӕр хъуамӕ уа зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн дресс-код хъуамӕ ӕмбарӕм ӕмӕ нӕй гӕнӕн ахӕм театрмӕ куы ӕрбацӕуа, уӕд спортивон дарӕс кӕнӕ ӕфсӕддон уӕлӕдарӕсы уой. Мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр ис фадат ӕмӕ уыцы иу изӕр ссара фадат, цӕмӕй йӕхи хӕрзкондӕй, рӕсугъдӕй йӕ ӕддӕмӕдзӕуӕн дарӕс скӕна ӕмӕ афтӕмӕй ӕрбацӕуа театрмӕ спектакльмӕ кӕсынмӕ. Спектакль Фатимайы премьерӕ уагъд цӕудзӕн синхронон тӕлмацимӕ. Уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ дӕр. Четкъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионатӕй Хуссар Ирыстоны боксертӕ ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Ерыстӕ куыд уагъд цыдысты ӕмӕ нӕ боксертӕм дарддӕр цы фӕндтӕ ис, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны горӕт Беслӕны Къудухты Бесикы номыл физкультурон ӕнӕнизгӕнӕн комплексы уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат ӕмӕ первенство боксӕй 2011-ӕм. Турниры хайад райстой 157 адӕймаджы. Сӕ тыхтӕ бафӕлварыны нысанӕн ардӕм ӕрбамбырд сты боксертӕ Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районтӕй, афтӕ ма Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Цалдӕр боны ерыстӕ уагъд цыдысты хицӕн уӕзы категориты. Финалон тохты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ призтӕй. 17 сывӕллон акодтам. Уже 17 сывӕллонӕй авд первый места бацахстой, дыууӕ второй места та ӕмӕ ӕртӕ та третий места та. Иуылдӕр иумӕ командӕ тренертӕ сарӕзтам ӕмӕ иуылдӕр иумӕ сырӕзтам командӕ. Немӕ ма уыдис, значит, Санакоев Аслан ӕмӕ Хасев Владислав. Сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх, райгондӕй сӕ баззадыстӕм ӕмӕ первый места та чи сты, первый, второй места та иннӕ уыдон отбираться кӕнджысты СКФ-мӕ, отборочный турнир Россия-мӕ нын уыдженис. Ма стараться кӕнӕм, цӕмӕй нӕхи зӕхх равдисӕм ӕмӕ Россиямӕ сӕм. Фыццаг хатт ацыдысты иу цыппар сывӕллонджы уыдис, иу второй мӕджы ӕртӕ третитӕ систы фыццаг хатт уыдысты, фӕлӕ сӕхи тынг достойно равдыстой ӕмӕ надеюсь, иннӕ хатт хуыздӕр равдисдзысты сӕхи. Тренер Дзигойты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды уыд ӕфтӕс адӕймаджы. Ӕвзӕнгты ӕхсӕн фыццаг бынӕттӕ бацахстой Багаты Марат, Зӕгъойты Алан, Гӕджиты Гурам, Ян Яралов ӕмӕ Джиоты Арсен. Нӕлгоймӕгты хсӕн 91 уӕзы категорийы фыццаг бынӕттӕ бацахстой Ӕлборты Алан ӕмӕ Хуыбылты Константин. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой Касаты Андрей ӕмӕ Гуыцмӕзты Георгий. Ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой Садхъуты Олег, Лалыты Олег ӕмӕ Хаситы Сослан. Сӕ зӕрдӕйы уаг ӕмӕ цин нӕ бамбӕхстой спортсментӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ӕртӕ фӕдӕн нчунӕдӕстнӕй ӕртӕ хӕлар рамбылдтой. Ин босӕттӕ кӕнӕн отбор на Россию. Ма кӕд рамбулы хсӕв Россия башӕуа. Фӕдӕн цыппор хӕл. Фӕстаг дыууӕ полуфиналмӕ финал фӕстӕсты мӕ зӕрдӕ. Уыдысты мын достойный соперниктӕ. Цыппор хӕл дӕр ӕз рамбылдтон ӕмӕ первитӕ рахастон. Зӕгъойты Алан боксӕй архайы ӕртӕ азы. Йӕ тренер у Хаситы Владислав. Нӕ исӕн къордӕн ӕвзонг спортсмен куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм егъау турниры уый хайад райста дыккаг хатт. Дыууӕ хӕррӕгъы фӕстаг уыдис достойный соперник уыдис. Имӕ ма иу хатт хыл кодтой ӕмӕ иу хатт дӕр рамбылдтой. Ӕнгом искӕфумӕ джах нӕхи басӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ джах свиступад кӕнӕм. Дзигойты Ацӕмӕз ма нын фехъусын кодта, зӕгъгӕ, нӕ боксертӕ ӕртӕйӕ ацыдысты Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ, цӕмӕй хайад райсой ам уагъдцӕуӕг турниры. Иннӕ спортсментӕм та разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕвзарӕн тур боксӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойы хайад райсыны тыххӕй. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты ацы аз апрелы мӕйы. Махӕн дӕр сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Четкъуты Регина, Гобозты Агуындӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут 13 февралы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы 0 градус. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 7 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ сӕст бонӕй 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 0 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 9 градус ӕмӕ ӕхсӕвы та 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.